Онтан ты сирин сайды табиғат ирэхтэг буларгар тухулан мут федеральный программанан эмия жэленэр кэх бар. Холобрата талугар бэйл уонюс эдэр гэл саңа жетутунна. Маны кэмэню тухам мут посниковтар джекэр гиттергер Прасковия Татарина уэлджеттада. Ты сирин эдэр гэла джи оттэрэнэргэр тухи кюз болар программага билингите сюй сэттуан сайбылынек ирэн сытар. Тухэда ухун очраттаг болар сайбылынек саны эвилле турар. Бәлерігер отуд бұрғыннақ болуқтақтыр әдіргілілер, оны тағынан қаяндағыны ұғай балақ, онына коробка дома бар болуқтақ. Ол коробка дома суық болуғына шоттарығыр қатшы қаянды бар болуқтақ. Оны тағынан атын сірге жейлері ұғық болуқтақ. Итик көлүсө голо кадыргылы постниковтар икки тастаах мажди туттубуттар сылаахын келдер биттер. Ыгалагата Николай билингите үлете суух жарыктаах болуу кийнигер учокка турар. Оттон ийелере Наталия районунага кийин балыгага регистраторунан үлелир. Бир кийи камнагар маннык же туттар кылыбата билдилер. Онон улахан көмөгө тиксен өрүүлөрү үгүс. Ата субсидия кийи саланды бир бие бес боломбут миллион 200 тынчын болбут. Онон же бир квадратный метр бес кияга тоғын квадрат болуқтаға бит. Оно бұл перестрой, оң перестрой бұдан орды бұд, благострой сөкелдерді бит, 9-2 тәхін орды бұд, оны сөбілен оң құндыра хен бар. Білеген ғалар жиы іс өттін толыру қатшылдығын оң орды бүкі сылжалар. Еннекетін өсі кейінтен ететеге қолбан оқтақтар. Бұд оқын орады жабын, мұстышлы боп қолы жабын, бұд амай біт үлеті. Әпке яқа жен жеті тұзы жан хамет бұд ақ үлеті. Бұл сайынан күшті ақ үлеті. Эдер ғылар өр сылларға ұра бағасына ұңысты бұл желерігер саңа жылкәнне көхір соруқтақтар. Ордық Карачан, МД-СМД-й, Ағас Балыз Дианылақ елі күйделілер. Парасковия Татарина Вастас Никифоров, Сақатили Бидниете, Татта.